Amay daang nagpasiring sa Orosite National High School maski sa kasagsagan kan makusog na pag-uuran ang magkaklaseng Nalvi asin Zakera sa paghunang igwang klase. Mundo sa nadaa sinda hulita kuno arin na nasa eskwelahan na sinda sa kama nagkaigwanin abiso na suspendido na ang klase. Mundo po. Taot pa kasubago. Gusto ko pa magklase. Mas pabor man ko ta sa magkaklaseng Mark Allen asin John Joseph na nasa eskwelahan. Dakulda kaya sindang pwedeng manudan sa leksyon kumpara ko nasa harong. Alagad huli ta suspendido na ang klase, mauli na sa nadaa sinda. Boring, walang gagawa sa bahay. Walang di kasama ang classmate. Dapat nga din na hindi. Si Nanay Janeline, maski daa mauyam siya, mayo man siya na ibang opsyon kundi ang sumunod sa kung ano ang pigpaotob kan lokal na gobyerno. May sirim pa kay ning uran-uran ta day may sabot bi man po yan na as a parents po. Wala man po ki problema na mag-suspend po sinda maski alanganin po sa oras. Ta kung busy man po kami, maano na lang po ma-chat na lang po kami sa teacher na turtadawd mi na lang sundon sa akin. Nagatugot man po sinda. Alas 8 kasubagong aga kan suspendiron kan gobyerno probinsyal ang klase sa gabos na level. Sigun sa head kan ni Research Division kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o APSIMO, huli kan daing untok na pag-uuran, nagdesisyon na ang sa indang opisina na suspendiro na ang klase sa bilog na Albay. Ini bilang pagprotehir sa mga estudyante o rugna sa huma nin mga pagbabaha. This is to facilitate also sa mga magurang and then the children, lalo na sa mga nasa far-flung communities na kadaklan baga nagbabalyo kay Salog. So we anticipate flooding and then river swelling. So to prevent, to promote public safety and avoid disaster, nagsuspend po kita kang klase at all levels. Aminado si Escobar, daininda na antisipara na maduro-diretso ang pagbagsakan oran. Rason taano da itulo sinda nakapagpaluwas din mas atab na abiso. Expected man po ito na medyo may kadifisilan sa mga magurang. But again, ang pinaka-paramount, ang pinaka-importante mangyari is the safety of the children. And then syempre kung halimbawa magkaigawang pagbaha sa lugar mo, safe na so sa imong aki, less na ang worry mo as opposed to yaon pa sa eskwelahan tapos naghahanda ka or igawang pagbabaha sa community. Hinagad man kan opisina ang pagsabot kan publiko. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.